afdhalil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziram min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Amma ba'd. Sadatul masyayikh ulama'an al-a'izza, panjenenganipun Fadilatul Mukarram Rama Kiai Haji Zainul Arifin, panjenenganipun Fadilatul Mukarram Rama Kiai Haji Fahmi Faqih, panjenenganipun Al-Mukarram Rama Kiai Haji Humaidi Jazri, ugi para kiai sanesipun ingkang boten saged kawula sebat asmanipun setunggal-setunggal, nanging saestu boten ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng priyagungipun para sesepuh takmir masjid ingkang dipun mulyakaken, Bapak Camat, anggota DPRD Kabupaten Gresik, Pak Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, konco-konco panitia, konco-konco remaja masjid, Bapak Ibu, seluruh jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, malam ini saya diizinkan Allah untuk sowan di desa suci, di masjid tempat yang suci, mengikuti acara yang suci, hormat dari peristiwa yang suci, diturunkannya Al-Quran, kitab yang suci, di bulan Ramadan, bulan yang suci. Mudah-mudahan hikmah dan barokahnya kita betul-betul bisa menuzulkan Al-Quran ke jiwa kita sehingga bisa menjadi suci sampai akhirnya kelak menghadap Allah kita dalam keadaan qalbin salim, hati yang suci. Allahumma sholli ala Muhammad. Memasuki bagian akhir dari bulan Ramadan, kita sama-sama menyaksikan, bahkan ikut mengalami sebuah fenomena, yaitu pergeseran pusat kegiatan umat. Di setiap akhir Ramadan ada fenomena pergeseran pusat kegiatan umat. Dari masjid kegiatannya bergeser ke pasar, dari masjid bergeser ke mall, bergeser ke toko. Kalau di akhir Ramadan kira-kira rame pundi masjid kalih pasar? Rame pundi Bu masjid kalih mall? Nah, Ramadan itu adalah madrasah, tempat kita mendapatkan banyak sekali pelajaran yang sangat mahal dan berharga. Ramadan adalah bulan tarbiyah sekaligus riyadhah, bulan pendidikan sekaligus pelatihan
yang kalau kita jalani dengan baik dan benar, pasti kita akan mengalami kehidupan ini dengan baik. Kita akan mendapatkan wawasan yang luas sehingga kita mampu berpikir jauh ke depan. Kita tidak mudah tertipu, terjebak oleh kenikmatan sesaat di dunia ini sampai melupakan kenikmatan yang hakiki dan abadi di akhirat nanti. Oleh karena itu para jamaah rahimakumullah, saya hanya ingin mengingatkan kembali kepada panjenengan semua, setidaknya Ramadan mempunyai 3 keagungan yang tidak terdapat pada bulan-bulan yang lain. Pertama, Ramadan adalah bulan yang dipilih oleh Allah sebagai bulan pertama kali Al-Quran diturunkan. Yang kedua, Ramadan dipilih oleh Allah untuk mewajibkan ibadah khusus kepada orang-orang mukmin yang itu tidak diwajibkan di bulan-bulan yang lain. Namanya ibadah syam, ibadah puasa. Yang ketiga, di bulan Ramadan ada satu malam yang luar biasa yang nilainya khairun min alfi syahrin, lebih baik daripada 1000 bulan. Itu malam disebut Lailatul Qadar. Nah, 3 keagungan bulan Ramadan ini saja yang akan saya sampaikan di kesempatan yang terbatas ini. Mudah-mudahan selesai dalam 15 menit. Loh, di musim kayak gini ngaji nggak boleh lama-lama. Mboten angsal dangu-dangu. 1, keagungan bulan Ramadan. Ramadan dipilih oleh Allah sebagai bulan pertama kali diturunkan Al-Quran, yang malam ini kita peringati sama-sama. Kitab suci kita, imam kita, standar operasional prosedural dalam kehidupan kita, pedoman utama hidup kita. Al-Quran itu bicara satu, akidah, membebaskan manusia dari ketergantungan kepada benda, membebaskan manusia dari ketergantungan kepada makhluk, membebaskan manusia dari ketergantungan kepada selain Allah. Al-Quran menyelamatkan manusia dari syirik, baik syirik jali maupun syirik khafi, baik syirik terang-terangan maupun syirik tersembunyi, syirik samar. Jadi syirik itu ada yang jali terang-terangan, ada yang khafi tidak ketara. Apa ya tidak ketara ini? Ya samar. Syirik jali, syirik yang terang-terangan itu contohnya menuhankan selain Allah, syirik jali. Menyembah selain Allah, menganggap Tuhan lebih dari 2, Tuhan punya sekutu, punya teman, punya anak, itu syirik jali, syirik terang-terangan. Insya Allah kalau masalah syirik jali, syirik terang-terangan ini kita aman, kita selamat, mulai kecil udah dididik. Yang rawan itu syirik khafi, yang riskan itu syirik samar. Kita mudah sekali terjerumus dalam syirik samar tanpa kita sadar. Contoh, meyakini ada kekuatan selain kekuatan Allah. Ini bisa masuk wilayah syirik khafi. Menjadikan selain Allah sebagai tujuan utama dalam hidup, ini juga bisa masuk wilayah syirik khafi. Hati-hati loh. Meyakini kalau akik punya kekuatan,
Awas, aku ini mulai gayake malah ganteng. Jangankan anak gadis, nenek-nenek ngelihat aku kelepek-kelepek, meyakini akik punya kekuatan. Awas, aku mulai ngingu manuk iki lho, rezekiku lancar dan sebagainya dan sebagainya. Lebih mengagumi HP daripada Allah. Syirik khafi. Lebih rajin baca HP daripada baca Al-Quran. Ada nggak kira-kira yang seperti itu? Syirik khafi. Lebih tertarik sama sinetron Ikatan Cinta daripada Allah Ta'ala. Syirik khafi. Ramadan harusnya rajin beramal, tapi wong suci gak rajin beramal. Idolane Andin karo Al ya toh. Maaf, ini seringkali kita nggak sadar. Lebih memprioritaskan pangkat, jabatan, kedudukan duniawi daripada Allah. Syirik khafi. Luweh kepencut donya, harta, kekayaan daripada Allah. Syirik khafi. Hati-hati para jamaah, karena iman itu segalanya. 13 tahun Rasulullah berjuang di Mekah, itu misi utamanya adalah menanamkan iman, membebaskan manusia dari syirik, karena iman itu segalanya. Kita lahir ke dunia ini dengan janji iman. Hidup di dunia ini punya tugas menjalankan iman. Untuk iman dan dengan iman pula kita kelak ingin menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah rahimakumullah, iman itu landasan utama kehidupan. Dan apa saja kalau landasannya iman, hasilnya pasti aman dan nyaman. Tak baleni, ada yang belum konsen soalnya. Ibu-ibu walaupun nggak bisa ngelihat aku secara langsung melalui layar, ya perhatikan kata-katanya, jangan terpesona memandang wajahnya. Apa saja kalau landasannya iman, hasilnya pasti aman dan nyaman. Para jamaah, iman itu mengandalkan Allah, tidak mengandalkan yang lain. Iman itu berharap hanya kepada Allah, tidak berharap kepada selain Allah. Nah, kalau kita berharapnya kepada Allah, urusan apapun pasti beres. Karena Allah maha kaya, Allah maha punya, Allah maha segalanya. Kalau berharapnya kepada Allah mesti beres. Tapi sebaliknya, berharap kepada selain Allah hasilnya pasti kecewa. Berharap kepada selain Allah pasti kecewa. Termasuk berharap kepada manusia mesti kecewa. Menungsoi gak patek kenek diarep. Wong iki lho kadang diapiki gak karu-karuan, balak-balik diapiki, balese elek. Wonten apa mboten? Wonten, niki wonge teko iki. Aku ngerti, pokoknya wonge nggae kerudung warna hijau. Yang guyu yo an wonge saiki. Diapiki balak-balik. Diapiki gak karu-karuan, balesnya malah elek. Kalau berharap kepada manusia, mohon maaf, seringkali air susu dibalas dengan air tuba, ditulung malah mentung, dikeiyatin rogo rempelo. Kau yang mulai, kau yang mengakhiri, kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Ya nasib, ya nasib. Lah iyalah kalau berharap kepada manusia, atasan yang dihormati
kadang mengeksploitasi, menzolimi bawahan yang disayangi, kadang mengkhianati dan berani demonstrasi. Punya pembantu digateni, diwelasi, kadang berani nyaingi, ngerebut suami. Duwe tonggo dibuwui ping 7 lho, balike cuma ping 1. Itu kalau berharap kepada manusia mesti kecewa. Maka ibu-ibu sebagai istri jangan terlalu berharap pada suami, Bu. Jelei. Suami itu nyebeli, laki-laki di mana-mana nyebeli. Maka dari dulu saya nggak pernah tertarik sama laki-laki. Ibu kalau terlalu berharap pada suami, jelei, nyebeli. Bapak sebagai suami juga jangan terlalu berharap kepada istri, sakit hati. Jujur, jujur. Sebagai suami saya sering dikecewakan istri. Mengecewakan lebih sering lagi. Berharap kepada anak mesti kecewa. Ada orang tua terlalu berharap kepada anak, terlalu njagakno anak, mesti kecewa. Apa maneh ade ana wong tua, anakku sing tak gadang-gadang ya sing iki, meneh sing tak ngengeri ya iki, kira-kira sing iso ngramut aku, sing mulyakno aku ya iki. Anak lek ambek wong tuane dijagakno model ngono iku biasane mati nom. Kenapa? Allah cemburu. Allah sakit hati, Allah cemburu. Lapa? Karepe Gusti Allah sampean ojo njagakno nang sapa-sapa, njagakno nang Allah. Lah kok malah njagakno nang makhluk, diuklek-uklek makhluk iku karo Gusti Allah. Allah paling gak seneng ngono. Oi. Oi. Padha karo ngene lho, Pak. Sampean niku wis berusaha nafkahi bojo sampean, kebutuhane sampean kerja keras sampean cukupi. Ya lah kok bojo sampean ngomong ngene. Wis Pak, sampean gak usah kerja ngoyong-ngoyong, nyantai-nyantai ae. Beke sampean ganti dhuwit, iki ana kok tangga sing siap belanjani aku. Kira-kira ya apa Pak sikap sampean? Endi wonge tak utes-utes elak ngono. Anak itu kalau terlalu dijagakno ambek wong tua, terlalu diharap sama orang tua, malah diutes-utes karo Gusti Allah. Sehingga orang tua yang terlalu berharap pada anak pasti kecewa. Kadang ada kan orang tua seperti itu. Ini anak kebanggaan, ini investasi di masa depan, tempat bergantung di hari tua. Akhirnya anak itu dibiayai nak karu-karuan, sekolah, kuliah, ratusan juta bahkan miliaran direwangi jual tanah. Demi anak kuliah sukses jadi sarjana lengkap, titelit tawa ngarep iku prof, DR, IR, jenenge tawa Heru Purwacaraka Sastra Mijaya Rangga Kumala Dipa Kusuma Kala Bawana Nata Bata Lima Mangkuranda Uda tanpa busana cetha wela-wela gedene sak klopo-klopo. Mburi sek ana tambahan titel MSI, MPDI, MHI, MMMH terakhir BH. Sembuh titel apa wae. Mari nek kuliah wis dadi sarjana lengkap, dapat pekerjaan yang strategis di lahan basah, gajinya gede, jabatannya tinggi. Akhirnya anak itu mau nikah, oma dhewe, keluarga dhewe. Ayo jawaban, kira-kira anak itu luwih mentingno keluargane ta luwih mentingno wong tuane? Luwih mentingno keluargane dhewe ta luwih mentingno wong tuane? Ayo, anak iku luweh mentingno ibuke ta bojone? Misale ibuke ambek bojone gegeran, anak mbelani ibuke ta mbelani bojone? Misale ana banjur bandang, ibuke karo bojone kelelep karo, sing ditolong dhisik ambek anak, ibuke ta bojone? Ibuke mate ayo wis. Kecewa. Kalau berharap kepada selain Allah pasti kecewa. Kah? Jamaah sekalian, apapun kalau landasannya iman, hasilnya pasti aman. Iman itu menyadari tidak bisa apa-apa,
menyadari tidak punya apa-apa, karena semua kemampuan milik Allah. Pokoknya wong iman iku ngrumangsani gak iso apa-apa, gak duwe apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing iso apa-apa cuma Allah, sing duwe apa-apa cuma Gusti. Mbok gak nyaut tok. Lu wong iku lek wis duwe kesadaran kaya ngono iku, uripe mesti nyaman. Enak uripe. Ibu pangapunten. Hoi. Kenapa orang susah? Kenapa orang gelisah? Kenapa orang stres? Kenapa orang sumpek? Kenapa orang galau? Sebab utamanya adalah merasa kehilangan. Lek omonganku gak tepak bantan gak apa-apa, gak kira menang sampean. Soalnya wis tak pikir pisan. Aku wani ngomong ini iki wani tanggung jawab, berani mempertahankan disertasi ketika ada yang bantah. Uang susah, sumpek, bingung, ruwet, galau, iku sebab rumangsa kelangan. Mbuh kelangan duit, kelangan donya, kelangan bondo, kelangan jabatan, kehilangan pekerjaan, kehilangan kesempatan. Ini sebabnya wong susah mergo rumangsa kelangan. Kenapa merasa kehilangan? Karena merasa punya. Soalnya rumangsa duwe. Lah nek wong mukmin iku gak rumangsa duwe apa-apa, mangkane ya gak tau rumangsa kelangan. Kelangan apa wong gak gablek apa-apa? Kabeh wae Gusti Allah. Aku iki gak gablek apa-apa. Gak tau rumangsa kelangan. Wong iku lek gak tau rumangsa kelangan, gak bakal susah. Tak baleni ketoke gak mudeng ketoke. Kopiahe putih-putih kok on ya modele ya. Wong susah, sumpek, bingung, galau, iku sebabnya rumangsa kelangan. Mbah kelangan apa wae wis. Kelangan donya, kelangan duit, kelangan pangkat, kelangan jabatan, kelangan kesempatan. Lha apa rumangsa kelangan? Sebab rumangsa duwe. Lah nek wong iman iki gak rumangsa duwe apa-apa, ya gak tau kelangan. Makanya kula sering matur ten pundi-pundi, urip paling enak nggawe rumuse tukang parkir. Tukang parkir itu tonton dikirimi mobil sak pirang-pirang, mereke apik-apik, regane larang-larang, gak sombong blas. Nyantai. Paling ya cuma ditoto. Nanti mobil dicokok sampai resik, ya gak sedih, cukup-cukupan. Ono tukang parkir mobil dijukuk terus ngamuk-ngamuk. Ndak ada. Dikirimi mobil sak pirang-pirang, mereke macam-macam, regane larang-larang, apik-apik. Gak sombong. Nyantai biasa, cuma ditoto. Kemarin ngono mobil dijokok sampai bersih. Yo gak sedih, gak sumpek, nyantai. Kenapa? Karena tukang parkir nggak pernah merasa memiliki. Dia hanya merasa dititipi. Cuma dititipi mosok kate sombong. Yo gak pantes lah. Keluarga, bojo, anak, titipan, jangan disombongkan. Rungokno we. Duwe bojo bening titik sombonge ndak karuan. Gak kaya bojoku, padahal gelem karo dekne iku ndokokno lho padahal. Sombonge ndak karo-karuan. Gak oleh anak, gak oleh disombongno. Bojo, anak, titipan. Sehingga ketika diambil sama Allah, yo gak sedih wong ra melu duwe. Hoi. Jadi bojomu nek pas dijukuk karo kancamu dhewe. Ya wis bapak wis titipan ae. Aku tak ngelek titipan liya ngono lho. Njukuk wae Pak Lurah ta wae sapa. Ya jate susah Pak Lurah wong titipan ae kok. Ya Allah ya Karim. Pangkat, jabatan, kedudukan, titipan. Aja disombongno. Ilmu sak pira akeh ilmumu.
Mangan kitab entek 2507 saking alime sondol langit sampai iso nggeraji entut nggeraji angin wis umum iki entut ae iso digeraji saking alim titipan aja atik disombongno mudah bagi Allah untuk mencabut ilmu yang dititipkan pada dirimu namanya rumangsa alim kaya apa Allah nyabute gampang zaman numpak sepeda motor gak gawe helm kebreset watu sret dayak ndasmu kebentuk dayeng gegar otak kan entek ilmumu lane sing alim-alim yo aja atik sombong titipan bro dan ilmumu nggak akan ada artinya kalau tidak diamalkan karena wingi pas kula kan sambutan ten pondok makili wali santri tak kandhano standar ulama itu bukan hanya alim bukan hanya pinter kalau ukuran ulama itu alim pinter yang paling layak nyandang gelar itu ya Syekhuna Al-Mukarram Kiai Haji Google radhiyallahu anhu iku takonono apa iso jawab itu kadang-kadang sik dadi ustad tingkat RT mlowetene gak betahi kalungan surban nang dine ambek tasbih iki klopo direntengi dititipi pangkat jabatan kedudukan sombong wonten apa mboten tak baleni ana wong dititipi pangkat jabatan sombong wonten apa mboten wonten aku ngerti jenenge wonge ojo tersinggung sing tak maksud jenenge wong iku Raja Fir'aun kok kabeh nyawang Pak Camat sih Pak Camat yo enggak blas menang aku nyucup tangan kok ya Allah enggak Raja Fir'aun mangkane sapa wae dikai pangkat jabatan adik sombong ya kelasnya Raja Fir'aun boloe Raja Fir'aun menenang akhirat jadi kumpulno Raja Fir'aun rungokno sing duwe pangkat-pangkat iku sik dadi anggota DPRD mlakune ndegek duit, harta, kekayaan, titipan, ojo adik disombongno. Woi, masya Allah, gampang Gusti Allah, ngenteki donyamu itu gampang. Sampeyan duwe tabungan 5 miliar, sombonge gak betahi. Bojomu digawe kanker serviks, operasi ping 14. Angger operasi guntingnya kari nang jero 5 miliar itu ndak cukup entek lunas sauma-umamu kadol aja adik sombong wong didadekno wong sugih donya nake sombong enten apa mboten ten desa suci mriki enten apa mboten RT pinten BE sempat ampirane ono wong wedok dirabi wong sugih sombonge masya Allah ditakoki tanggoe di sapa lho gak kelem jawab ndak pundi Bu sorry ya nggak bisa jawab nggak level ya mlaku lho gak ngancik lemah ancene turunane sundel bolong niku adek gelange akeh krimping titipan udah iki engko gak nerangno nusul Quran dadi urun piro sampean gak nyumbang kakean cangkem meneng kaya Pak Camat makanya Pak Camat itu gak kersa dikai sambutan soalnya sadar gak nyumbang dadi gak nyumbang katanya sambutan teman entek-enteki waktu ya wis aman meneng ngene iki aman pada matus
Ijen macam-macam. Nah, ada murang-muring ya tak copot jabatannya mbak aku. Paling tidak tak mutasi benjeng kono. Karowan iso aku nek terima mutasi camat iso aku. Pengen. Nek pengen tak tanda tangan nih rekom saiki. Katok tugas kono kok. Iman ini penting. Sehingga ngapunten ya. Anak orang Islam begitu lahir ke dunia langsung diperdengarkan azan. Anak wong Islam itu begitu lahir langsung diadzani kuping tengen, dikomati kuping kiwa. Diwacana surat inna anzalnahu fi lailatul qadar ping 7 sebulne bon-bonane. Suci tak omongi ngene padha karo nguyai segara. Maksudnya sing mburi iki, lek sing kaya goblok-goblok. Lek aku ngapunten sih sing ten mengking niki omongan kula mboten konsumsine jenengan. Aku ngomongi sing jemburis-jemburis ngono. Ayo gayae ae bangga di sini ada 2 pondok pesantren besar yang sudah standar internasional, dikelilingi pondok-pondok pesantren. Pondoke masyarakate. Sing ngalim-alim no kene iki malah santri-santri kok daerah njaba. Lah sing wong santri wong suci dhewe kadang aku tau weruh cangkrukan nang warung ambek banting kertu. Ngene. Iku sapa iku gak wong suci. Ya apik soalnya ana pondok Darut Taqwa apa meneh Mambaus Sholihin terkenal sampai dunia luar. Iya, bener diakon. Gak ngono anakku gak tak delek nang kene. Tapi masyarakatnya nang cideke jedeng iku mesti ana pecerene. Nah, jedeng kan nggon sesuci to, nggon bersih-bersih ya pondok-pondok. Pecerene yang ngono-ngono iku. Mangkel ya wis gak diundang neh gak patekan. Loh ini artinya apa? Ditanamkan keimanan. Sebelum anak ini mendengar apa saja, yang pertama terekam di otak dan tertancap di hatinya adalah Allah. Dan itu keimanan. Niku filosofine padha karo wong tuwa ngomongin nang anak. Nah, kon tak sepi iman. Aku tanamkan keimanan ke jiwamu, nak. Nanti dewasamu jadi apapun kamu harus beriman. Profesi apapun kamu harus beriman. Maknane ngono. Nanti dewasa jadi petani, nak. Kamu harus jadi petani beriman. Kalau dewasamu nanti jadi pedagang, nak, jadilah pedagang beriman. Kalau nanti kamu jadi tentara, nak, jadilah tentara beriman. Nanti jika kamu jadi polisi, nak, jadilah polisi beriman. Kalau nanti kamu jadi pejabat, nak, jadilah pejabat beriman. Kalau nanti kamu jadi maling, nak, ana maling beriman. Wis talah dadi apa wae, kapan dasar iman mesti apik. Jadi petani kok beriman, gak mungkin garap sawahe wong liya. Nek wong suci kok beriman, gak mungkin garap bojone wong liya. Dadi niki tepuk tangane dua wae koyoke ana koyoke iki. Nang mburi areke. Jadi pedagang kok beriman mesti jujur. Mbah ngukur meteran, nimbang mesti jujur. Nah, pedagang itu nek jujur ekonomi barokah. Ini penting loh ya, sampai 90% berkahnya rezeki itu ada pada perdagangan. Pokoknya pedagangnya jujur, masyarakatnya nompo barokah. Karena perputarannya ini bersih. Ini pedagang-pedagang itu gak jujur, imbase masyarakat melu ngrasakno kehidupan yang tidak berkah. Wis ngono ae. Dadi apa ya? Dadi pejabat kok beriman. Ketokno wonge. Jadi pejabat kok beriman, insya Allah korupsinya titik. Korupsinya titik. Lek gak korupsi belas koyoke enggak koyoke. Jadi ya.
lek beriman korupsine titik. Lho, kate gak korupsi angel, ngapunten Pak Camat. Yo mbok korupsi waktu, mbok korupsi nang korupsi ku gak kudu nyolong Pak Camat. Kok terus melorok. Aku yo gak nuduh sampean. Cuma aku ngarani pejabat-pejabat iku lho, kapan beriman insyaallah korupsine titik. Lek gak korupsi blas, repot. Repot. Pejabat ate gak korupsi ku repot. Wong kiai kadang korupsi kok. Dikongkon ngimami tahlil iku lek ngundang wong sugih berkate gawedi. Dawa tahlil. Tawasul saenenge ulama sebut kabeh. Mau soalnya berkate gedhi, bareng berkate cilik gewepeng sewingkat patekahan. Niku gak korupsi jenenge. Gak oleh yi ngono iku yi. Sakaken yo. Mene wong gak duwe iku gawe berkat wis ngomoyo tahlile sewingkat sisan. Ngenes wonge. Selamatan gorok petik, gorok ayam 5 utang. Kiyaine nek tahlil dawilu. Padha ae korupsi. Ngapunten, dadi polisi kok beriman, insyaallah berjuangnya bareng ulama, berjuangnya bareng kiai. Wis pokoke iman niku segalanya. Iman itu penting. Satu itu. Yang kedua, gak oleh suwe-suwe kok. Al-Quran itu bicara syariah. Jenengan lek kepireng syariat niku pikirane langsung dek. Sesuatu yang koyoke wah iki syariat iki koyok sesuatu yang abot. Jenengan lek pireng ana istilah syariat itu kan merupakan seakan-akan merupakan beban yang sangat berat. Dituntut kudu ngene, kudu nglakoni iki, kudu nindakne ngene, gak oleh ngene, gak oleh ngene. Nah, pun saniki tak tambahi wawasan. Syariat itu wataknya satu, al-musawah bainan nas fi takalifil ahkam. Bahwa semua manusia diperlakukan sama ketika berhadapan dengan hukum Allah. Itu watak syariat. Semua manusia diperlakukan sama ketika berhadapan dengan hukum Allah. Bukankah ini yang kita cari? Bukankah ini yang selalu kita perjuangkan? Kesetaraan dan sebagainya dan sebagainya dan sebagainya. Sehingga Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika memerintahkan manusia untuk beramal itu berlaku untuk semua. Bahkan beliau menyatakan ana awwalu fa'ilin ala ma amartukum bih. Aku adalah pelaku pertama dari setiap apa yang aku perintahkan kepada kalian. Apa ae sing tak perintahno nang awakmu kabeh, aku sing nglakoni dhisik dhewe. Maka Rasulullah kalau memerintahkan amal kepada manusia itu berlaku untuk semuanya, termasuk untuk putri tercinta beliau Sayyidah Fatimah. Tidak ada pengecualian. Sampai Kanjeng Nabi lek pesen nang gone Sayyidah Fatimah, "I'mali ya Fatimah, i'mali ya Fatimah, fa inni la ughni anki minallahi syai'a." Beramallah engkau wahai Fatimah, beramallah engkau wahai Fatimah, salatlah engkau Fatimah, puasalah engkau hai Fatimah, zikirlah engkau wahai Fatimah, sedekahlah engkau wahai Fatimah, karena aku bapakmu ini besok di akhirat di hadapan Allah nggak akan bisa mencukupimu. Niki putrine piyambak loh, gak terus mentang-mentang putrine Kanjeng Nabi terus wis tenang ae Fatimah, ning donya sak karepmu wis. Tenang-tenang ae, meneh nang akhirat atik ribet. Tenang, kan ada papi. Ndak. Niki putrine Kanjeng Nabi. Apa maneh trimo anake ustaz tingkat RT. Woi. Iki dirungokno tagas ya aku ngomong. Lho bahkan Kanjeng Nabi le dawuh, "Lau kanat Fatimah bintu Muhammadin sarakat." Andaikan Fatimah putrinya Muhammad nyuri, nyolong, aku sendiri yang akan memotong tangannya. Jadi hukum itu sampai malam ini kita mendapatkan pelajaran yang sangat berharga. Bahwa manusia itu
diberlakukan sama dan derajatnya sama. Malam ini kita belajar tentang kesetaraan, belajar tentang kesamaan. Dari masjid, masjid mengajarkan kesetaraan. Siapapun masuk masjid diberlakukan sama. Wis apa ae. Ketua RT masuk masjid, ya sandalmu copoten te. Ketua RW masuk masjid, sandalmu copoten we. Lurah masuk masjid, sandalmu copoten rah. Polisi mlebu masjid ya sandalmu copoten si. Aja mentang-mentang nggih seragam polisi mlebu masjid sepatune gak dicoplok. Nyok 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 ditegur takmir. Maaf Pak, sepatunya dilepas. Loh, kamu nggak tahu saya siapa? Hah, ya sikilmu diutes-utes malaikat. Malaikat itu ora kenal jabatan donya, izin dan. Nah gitu nih polisi terus malaikatnya sungkan. Enggak, menen nang alam kubur mungkar nakir wis gak peduli. Cek tentara, cek polisi, cek camat wis gak peduli. Anggite lek sing mati camat terus malaikatnya sungkan kok ketenakon. Nun sewu Pak Camat, kepareng kula badhe nangleti panjenengan. Ya enggak. Jabatan ini lo gak disebut. Langsung sapa jenenge Pak Camat? Sinten? Fadlan. Sinten? Nadila. Oh, ya langsung Nadila ngono ae, enggak usah camat-camat. Lha mosok malaikat mungkar nakir, ya camat 7 periode. Nadila enggak. Langsung. Atik mungkar nakir yo kereng. Hei, Nadila. Man rabbuka? Man nabi juga iso jawab aman lolos. Gak iso ngandalno terus aku IP-ne yai. Gak kena diandalno ngono. Gak payu le nang kono. IP apa mantu bareng ni ra payu nang kono. Jatek ngandal-ngandal ya langsung. Iso jawab selamat lolos. Gak iso nyonyor. Iku camat. Leh kok camat? Kiai nggih padha. Taman pikir nek kiai terus malaikate takzim ngono. Apa nakoni kiai terus mlakune bungkuk-bungkuk. Enggak, padha ae. Hei, Anwar Zahid. Dalem. Ya wis, langsung swarga ae. Nah ngono. Dadi terserah aku sing ceramah aku kok. Camat urusane tahu apa. Wis ngene-ngene iki langsung ngono. Kok sawangane kok kaya gak trimo ngono. Lho nek camat iki kan urusane pajak, stempel, tanda tangan, diurus kabeh sampai piro jumlahe rondo sak kecamatan Manyar. Ruwet urusane. Makanya aku mau dadi camat. Males, aku milih ngene ae wis tak telateni renes. Milih ngene. Nek camat yo gajine piro? Wis ngene. Kita kan diajari tentang kesamaan, kesetaraan ning kene. Masjid mengajarkan kita tentang itu. Woi. Gak suwe-suwe. Ya Allah ya Karim. Saiki yang iya ya. Terus syariat itu at-tajrid fit tasyri', bertahap dalam memberikan hukum perundang-undangan. Ini lagi pentingnya ya, pentingnya mempelajari agama. Orang belajar agama itu harus kafah. Orang belajar agama itu harus proporsional. Alah, gak ngerti ya tidak ngomong model ngene. Jangan sepotong-sepotong. Enggak akhirnya bisa terjadi sekat atau dikotomi, terjadi pemisahan, bahkan bisa menimbulkan salah paham atau malah menjadi paham yang salah. Soalnya lek mempelajari agama itu gak temenan, ngaji ku sing temenan. Nggih. Kula lek ya ngasih saran ke teman-teman niku ya.
sing tukang-tukang pidato, tukang-tukang ceramah ngaji yo sing temen dhisik baru ceramah. Aja ceramah tutuk ndi-ndi baru ngaji. Akhirnya ngawur engko. Ngaji yo dhisik, lek wis iso ngaji baru ceramah. Aja kok ceramah tutuk ndi wis kadung akhirnya lagi belajar ngaji. Mesti gak karo-karoan. Pemaneh titik-titik fatwa, titik-titik fatwa gak duwe dasar. Ngajine sing temenanan dhisik. Nek ngajine gak temen niku yo ngertine cuma sepotong-sepotong. Iso salah paham, iso ndadekno paham sing salah. Saya kalau kasih gambaran kayak gini. Ada 3 orang buta. Ana wong buta 3. 3 orang yang tiga-tiganya buta, nggak bisa melihat. Disuruh ke kebun binatang untuk neliti gajah. Datang 3-tiganya ke kebun binatang, diantar. Terus ditokno nang gajah, dikongkon neliti. Akhirnya 3-tiganya ditanya setelah ketemu sama gajah. Orang yang buta pertama ini ditanya, apakah gajah itu? Dia jawab, wah saya tahu gajah adalah binatang yang tipis lebar kayak kipas. Gajah itu kewan sing tipis ombok kayak kipas. Soalnya sing dicekel dekne iku kupinge. Jare orang buta kedua, oh salah iku keliru. Gajah iku gak ngono iku. Gajah iku kewan sing cilik, bunder, jelantir, rada atos. Nang jendit-jendit ngono. Bontot kok konoan. Soalnya dekne sing dicekel bontote. Jare orang buta yang ketiga, oh arek loro goblok karo. Keliru. Gajah iku kewan sing atos, gede, dukur. Soalnya sing dicekel sikile. Dari cerita ini insyaallah sampean paham. Nek durung paham tentang gajah, ojo katik cerita masalah gajah. Wong ngertine lho sik tas kupinge gajah. Wani cerita totok ndi-ndi lek gajah iku kewan sing tipis ombo koyok kipas. Padahal dekne ngertine cuma kuping tok. Hoi. Ngertine cuma buntut tok nang ndi angger wong diomong. Oh gajah iku cilik jelantir ndut-ndut jendit-jendit. Wong ngertine cuma buntut, dia belum tahu gajah secara utuh. Ngertine cuma buntut, ngertine cuma kuping. Tapi disebar tutuk endi-endi, menyesatkan. Paham betul? Wong astagfirullahaladzim. Kadang-kadang ketepaan sing diwaca iku ayat sing kereng, ayat jihad sing keras ndak karo-karuan. Ngamuk tutuk endi-endi, mungkar sikat, mungkar sikat, mungkar sikat. Wulan Ramadan ana warung awan-awan buka, obong, bakar, rubuhno. Mas, Allahu Akbar. Dekne ngertine tepak ayat kereng. Iku ngajine sik tas tutuk babul gondop. Ngaji cuma babul gondop selesai. Padahal setelah itu masih ada babus sabri, babul hikmah. Kita gak ngerti ya dijak bahasan ngene. Sebagai ngaji sing temenan, nek gak ngerti manut kiai, beres. Pun nggih? Itu satu. Yang kedua sekarang wes keagungan Ramadan yang kedua, bahwa Ramadan dipilih oleh Allah untuk mewajibkan ibadah khusus kepada orang-orang mukmin, namanya ibadah puasa. Puasa itu bahasa Arabnya saum atau syam, artinya al-imsak. Maknane aku bahasa Indonesianya nggak tahu, bahasa Jawanya nggak tahu, bahasa Inggrisnya the ngempet. Ngempet. Ya pokoknya the ngempet. Poso itu maknane ngempet. Ngempet apa? Ngempet elek. Makanya bulan Ramadan itu kula sampean gak patek apik ya wis gak apa-apa. Sing penting aja elek. Gak pati apik ya wis, sing penting aja sampai elek. Nah, puasa itu mengajarkan beberapa hal kepada kita. Di antaranya mawon, satu, puasa mengajari kita tentang kesabaran. Tepak poso, meskipun lapar melilit perut,
meskipun haus mencekik leher, ada makanan minuman halal miliknya sendiri, jangan sentuh dulu, sabar nunggu datangnya waktu maghrib. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu kan dilatih sabar. Woi, lawe nang weteng duwe panganan peke dhewe halal, ojo dipangan dhisik, ngenteni jawab, ngenteni maghrib, ngawelak. Punya minuman milik sendiri seger halal, ojo diombe dhisik, ngenteni maghrib. Kepingin ngonoan ambek bojo, bojone dhewe halal, ojo ngonoan dhisik, sabar ngenteni traweh. Cek kesusu yo sisan ngenteni traweh. Kita kan dilatih sabar, apalagi sekarang kita hidup di zaman yang memang menuntut kita untuk menyikapinya dengan sabar. Jamaah sekalian, kula zaman urip nanggone zaman yang penuh dengan persaingan. Ya, hidup di zaman kayak gini kalau nggak mampu bersaing selesai. Wis lah, dadi opo ae kalau nggak mampu bersaing tamat. Petani nggak mampu bersaing selesai. Pedagang nggak mampu bersaing gulung tikar. Pejabat nggak mampu bersaing jangan berharap dapat promosi jabatan. Kiai lo nggak mampu bersaing yo sapa ngomong gak payu. Gua anggap apa kiai? Hati-hati ngomong kiai gak payu gak payu. Loh maksudnya kiai bersaing itu gimana? Loh kiai ku nek gak mampu bersaing ya selesai. Ceramah ngono ae sing disampaikno nang ndi-ndi iku ae materine. Ya mbelenger jamaahe. Gak kira diundang mana. Makanya bisa bertahan sampai sekarang ini dipikir enggak ya. Deloken to lek media sosial ngono ku biasanya tenar setahun 2 tahun selesai. Setahun 2 tahun tenar lep selesai. Sing iso mangler, stabil, istiqomah angel. Salah satunya ya iki. Yo aku gak butuh manajemen konflik macam-macam. Lho ustaz-ustaz itu lek kepengin tenar gawe manajemen konflik. Jadi krunya, tim kreatifnya itu bikin konflik. Begitu dia mau redup, bikin konflik. Akhirnya tenar lagi, viral lagi. Ngono iku gayae, apal sono. Tapi aku ket biyen emoh ngono. Lah mulai dulu, mulai viralnya kul huwaile sawan. Hampir semua stasiun televisi nasional itu ngoling saya, ngontak saya untuk ngisi acara. Tapi saya nggak mau. Aku seneng kumpul karo wong jemburis-jemburis ngene. Lah aku cara gelem wis ket biyen Pak Camat. Saking aneh aku gak seneng, aku duduk artis. Ada ya karo kiaiku ya dipesen gak oleh. Wis ngene-ngene, kecuali nek rekaman terus diputer ya wis gak wani aku. Nek kiai pesen gak wani melanggar. Terus aku ya gak tertarik ngono-ngono iku gak tertarik dunia-dunia wis enak ngene-ngene kae. Tambah aku sing terikat kontrak sing ngopo wis enggak enakan ngene. Ngene ae wis bingung ndelek awak. Nggih, kula ten pundi mawon bingung ndelek awak. Karena bojoku niku aku melu blonjo gak tau gelem. Kalaupun terpaksa gak oleh mudhun. Nang mobil ae kathik melu mudhun. Apa? Kesel ngajak foto, takoni wong gak tau gelem. Tetok ndi iki mau? Iya, pokoknya kudu sabar. Kita dilatih tentang kesabaran. Apa ae nek gak sabar kacau. Apa ae nek gak sabar kacau, mesti kacau. Apa ae apa gak sabar mesti kacau. Mangan gak sabar, kacau. Iso kecokot, iso keselek, mlaku gak sabar, kacau, iso keserimpung, iso kesandung, iso kejelungup. Kumpul bojo nang gak sabar. Breset. Wis lah pokoknya. Lapo jalanan kok macet? Maaf. Ya karena pengguna jalannya nggak sabar. Makanya sampai mau macet. Tonton, lihat Pak Rebo Kasan ngono iku. Utawa lihat Pak ono acara hall, mau macet ngono. Ya karena pengguna jalannya nggak sabar. Mobil sing gede-gede iku gak gelem ngalah. Mentang-mentang gede terus menangan. Ngebeki embong, totot
sing cilik disempari kabeh. Rotot. Sing cilik gak gelem ngrumangsani cilike, ndusel-ndusel nyelempit. Mergo gak sabar, tambah parah kemacetane. Apa maneh adik polisi sing ngatur lalu lintas gak sabar sisan. Lha biasane lek macet niku males kok ngurusi. Males soalnya gak ono duwike. Tapi lek kecelakaan cepet-cepetan. Mangkel yo cek mulih ya. Ngene repot ya. Mangkel sisan tak laporno komandane. Ya Allah, antrian opo ae? Apa nggak sabar mesti kacau. Coba antri pembagian sembako, tak antri santunan nggak sabar, kacau. Sing wis oleh gak gelem ngalih, soalnya pengen oleh dobel. Guyune kulino. Sing gurung eleh nonop teko mburi pengen cepet tok ngarep. Kacau wis tak opo ya apa nggak sabar mesti kacau. Menceramah nggak sabar, gak karo-karuan kok dadine. Wes. Nah, ayo sekarang dari kesabaran ini manusia menjadi mulia. Dari kesabaran pula karena punya nilai kesabaran manusia menjadi mulia. Bahkan pahala diberikan Allah kepada manusia itu upaya sabar. Model kok kaya ora percaya tak omongi. Semakin kuat kesabaran semakin besar pahala yang diberikan Allah. Ayo, sholat ijen karo sholat jamaah ganjarane akeh ndi? Akeh jamaah, soalnya apa? Sholat jamaah itu ada nilai kesabaran. Kudu sabar, ngenteni ngumpule wong. Sik ngenteni imame teko, pujian. Kemari ngono, salate ya luwih suwe. Apa maneh imame rada kemenyek. Surate dawa sing diwaca. Kan ana nilai kesabarane to. Lah nek salatmu dhewe kan syukur Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli endut-endut. Tangi cerai kali yang ngono meneh entul-entul jadi duli-guli endut-endut. Gak ngandel ya wis kok. Nah, coba manusia jadi unggul dan mulia karena ada nilai kesabaran. Allah punya makhluk namanya malaikat. Malaikat itu dikai akal, gak dikai nafsu. Allah punya makhluk namanya binatang. Dikai nafsu tapi gak dikai akal. Lah manusia itu dikasih dua-duanya. Yo dikai akal, yo dikai nafsu. Udah tiga aja ini mukobalahnya. Malaikat dikasih akal tapi nggak dikasih nafsu. Pantes malaikat itu gak tahu elek. Malaikat itu api tok soale gak duwe nafsu. Sing garano elek kan nafsu. Lah malaikat gak duwe nafsu. Makanya malaikat gak tahu melanggar. Malaikat itu disetting sama Allah untuk nurut, taat, gak ada melanggar. Malaikat gak tahu elek, malaikat gak tahu nakal. Sama tahu krungu ono malaikat Jibril korupsi ayat. Jibril iki ayat sampai nang Nabi kok. Nggih Gusti, begitu ditonton, oh ayate apik, tapek dhewe. Gak ono. Zaman tahu weruh ono malaikat Ridwan mampir nang warung pangkon. Be zaman tempat nduk warung pangkon terus ketemu malaikat Ridwan. Joinan rokok ngono. Nah ono. Malaikat gak kira keliru, gak mungkin salah. Gak mungkin salah. Malaikat Mikail gak mungkin salah wesel, gak mungkin salah alamat bagi rizki. Gak mungkin keliru. Lek ancen jatah rezekine Anwar Zahid, mesti toto Anwar Zahid. Mikail gak mungkin keliru dikeno camat, gak mungkin. Gak mungkin. Demikian pula malaikat Israel gak mungkin salah njabut nyawa. Lek ancen wayahe sing dijabut nyawane camat, gak kira Anwar Zahid sik suwe. Ngono. Salahe teko. Mau ndok omah lah enak sampean. Gak kira salah malaikat. Malaikat mboten nate nakal. Malaikat nggak punya nafsu. Jadi malaikat itu ketok panganan sawenak-enake kaya apa, gak ada ngiler, gak ada kemecer. Ngono lho. Malaikat ya ketok cewek wayu, bokong sewemok. Biasa gak ada ser-ser. Paling ya cuma mikir, wadah entut sak menembane rek.
Ini ketok ngayu bokong gede ser-ser iku malaikat gawe sarung iku. Malaikat sarungan terus cangkeme ditutupi masker hijau. Malaikat gak mungkin keliru karena malaikat hanya disetting punya akal, gak punya nafsu, gak tahu elek. Nah, nek kewan binatang itu cuman punya nafsu, gak punya akal. Pun kuatir insyaallah kalau saya kuat ngadeke, saya kuat. Siji karo Yai. Nek Yai Kumaidi ya wis ngomong diluk wis kudu ngene. Niku dadi faktor U itu nggak bisa dibohongi ya Bang Ngapunten. Dan saged dadi tolong pun nambah melih nggih. Cekap kali ibu ini wis. Nek faktor usia niku mboten saged dibohongi wis angges. Nek kula insyaallah saya kuat. Cara gak kuat ana polisi no kene nggo apa? Ngeblak ya tanpa nono dan ngono maksudnya. Binatang itu cuma dikasih nafsu nggak dikasih akal sehingga uripe gak duwe aturan ngene gak ono akale. Sapi jaran keliling desa gak katokan yo gak isin biasa anjene gak duwe akal duwene cuma nafsu. Wedhus endi mau wedhuse ya ngoyo nang pinggir rembang masih akeh wong tur mari yo gak ada ceweke gawe obat, maksudnya obat abit ngene. Wedhus iku kalau nafsunya udah memuncak, gak peduli akeh wong. Wedhus lanang ketok wedhus wedok. Adik wedhus wedok ibu bokonge ndut melawayu celingkri wis ndak mikir. Anjen onoke cuma nafsu, gak ono akal. Hoi. Paham betul? Gak ono aturan. Lah manusia diberi akal, diberi nafsu. Di mana akal dan nafsu manusia ini setiap saat bertempur dengan dahsyat. Akal karo nafsu ini menungso setiap waktu bertempur dengan dahsyat. Sehingga ketika akal manusia mampu menguasai dan mengendalikan nafsunya, maka manusia lebih hebat daripada malaikat. Malaikat api pantes anjane gak ono tantangane. Coba kayak ono nafsu, luwih nemen teko wong suci malaikat iku. Anjane malaikat gak dikai nafsu. Pantes lek gak tahu salah. Lah menungso iku dikai tantangan nafsu kok iso mengendalikan. Hebat, lebih hebat daripada malaikat. Tapi sebaliknya, kalau nafsu yang justru menguasai akalnya, maka manusia lebih bejat daripada binatang. Wedhus ngono iku anjene gak duwe akal kok. Lho sampeyan dikai akal kok kelakone kaya itu jenenge wedhus ngomong wedhus ya ngono. Ya Allah. Nah Ramadan ini kula sampean dilatih sih. Kongkon poso, dicetak supaya dadi malaikat. Kula sampean niku dikongkon macak kaya malaikat. Malaikat niku la aklala nauma wala syurban nahum saterusé malaikat iku gak mangan. Malaikat iku gak ngombe, malaikat iku gak rabi. Makane Ramadan niku kula sampean dikongkon macak malaikat. Gak oleh mangan, gak oleh ngombe, masih duwe bojo ya gak oleh. Lek awan kok sawangane susah men. Lek awan. Bapak ambuh enggak. Ini berarti kan kemampuan sabar to jenenge. Kemampuan sabar bagaimana mengendalikan nafsu. Moga-moga paham. Moga-moga paham. Berikutnya, puasa juga mengajarkan kepada kita tentang nilai keikhlasan. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah sekalian, puasa itu disebut ibadah sirriyah, ibadah rahasia, ibadah abstrak. Selain puasa, ibadah apapun itu bisa dilihat orang. Sakliyane poso ibadah apa iku iso ketok wong. Anjene amal ketok. Salat bisa dilihat orang apa enggak? Hoi. Wis tak ngajine. Terus napa mboten? Terus napa sampun? Dijawab. Salat saged ditingali tiyang napa mboten? Saged, iso ketok wong anjene amal ketok. Anjene amal ketok. Sik to, iya. Sedekah, zakat saged ditingali tiyang napa mboten?
Saged apa maneh digawe acara seremonial, amal ketok, umroh, haji, wong sak kampung ngetutno kabeh. Anjene amal ketok. Tapi kalau puasa nggak ada yang tahu kecuali kita yang berpuasa sama Allah Subhanahu wa taala. Ngene-ngene cek gampang dipahami. Cek gampang dipahami. Pura-pura ibadah apa ae mesti ketemon. Pura-pura ibadah apapun pasti ketahuan. Pura-pura ini cara suci apa? Etok-etok ya? Etok-etok ya? Epok-epok ya. Epok-epok apa ae ibadah mesti ketemon, mesti konangan. Pura-pura salat, epok-epok salat. Ya apa carane? Mesti konangan. Iki salat epok-epokan iki mesti konangan. Kok kaya gak mudeng ya? Lho terus ya apa carane salat kok epok-epok ya? Terus nek takbiratul ihram tangane gak diangkat tapi jotos-jotos ngene. Terus nek rukuk kayang ngene. Epok-epok sedekah, pura-pura sedekah mesti ketahuan. Ya apa carane? Sing disedekahno apa? Sing nampa sapa? Pura-pura haji, lungamu nandi wong haji lungae kudu nang Mekah. Terus kon kate pura-pura haji lunga nang ndi? Nang Benjeng. Enggak iso, mesti konangan. Pura-pura maca Quran iki lho konangan. Rumangsane Arab kaya Quran, padahal bukan Jawa. Tapi lek maca dige kaya maca Quran. Kuntul ya tandur di gura mabur. Ditengklingno konangan. Oh tibake kuntul ya tandur di gura mabur. Dudu Quran sing diwaca. Wis lah ibadah apa ae pura-pura mesti konangan. Tapi lek poso iso sampean pura-pura poso. Epok-epok poso iso. Ayo tak wuruki. Tak wuruki. Meneh kan sik poso. Nah, sampean metu teko omah, meneh. Terus lambemu lapono sampai resik, sampai garing. Lambemu lapono, usapi sampai garing. Nek perlu kayak ana upil titik-titik. Engko nek metu mlaku ketera angin ning sempoyongan ngene, genteyang. Pura-pura poso bisa. Maka ngapunten, ibadah apapun bisa dinilai manusia kecuali puasa. Ibadah apa ae menungso iso mbiji iso nilai kecuali poso. Apa percaya? Salat bisa dinilai kok. Wah, masih iku salate khusyuk. Dari mana menilai salatnya khusyuk? Dari gerakannya. Oh, takbiratul ihram sampai melungker-melungker. Allahu akbar. Terus bacaannya luar biasa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala sawipol. Mari Fatihah seluruh surat Al-Qur'an yang dia hafal dibaca. Mari Fatihah maca surat Yasin. Yasin khatam ganti Waqiah. Waqiah khatam Al-Kahfi. Al-Kahfi khatam Tabarak tambah juz amma sampai minal jinnati wan nas. Hafalannya Quran tek kurang dawa tambahi hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apal hadis cuma pitu kentekan sik kurang dawa tambahin proklamasi kami bangsa Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaannya hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta 17 Agustus 1945 atas nama bangsa Indonesia Soekarno-Hatta. Kurang dawa sumpah pemuda kami. Wah itu sholatnya khusyuk. Dari mana? Gerakan-gerakan. Uang sholat khusyuk karo enggak ikut toro kok. Sholat khusyuk mesti ada nilai khudu, tenang, mesti khusyuk. Pandangannya ke tempat sujud tenang. Ini enggak khusyuk. Lah. Kayak layangan pedot. Oh no sholat yang greget. Kadang maju mundur. Ngono iku kon khusyuk wis akeh enggake. Nah, kalau 3 gerakan berturut-turut cara fikih kan batal malahan. Woi. Embuh. Maca Quran iso dinilai kok. Wah, dia itu baca Qurannya fasih. Dari mana? Ya tajwidnya bener, makharijul hurufnya pas. Iso dinilai. Bapak itu ahli sedekah. Kok tahu kok bisa menilai kalau dia ahli sedekah? Iya, dari nominal yang dikeluarkan. Dari kebiasaan dia, seringnya dia kasih santunan, kasih sumbangan, bisa dinilai. Ngaji ini lho iso dinilai. Iki ngajine ikhlas tagak.
Ana sing ngajine ya ikhlas, ana sing kepengin roh Anwar Zahid. Iso dinilai, haji bisa dinilai, mabrur apa enggak bisa dinilai. Dari mana? Perubahan perilaku sepulang dari menjalankan ibadah haji. Kalau perilakunya meningkat lebih baik, oh mabrur itu. Hajine mabrur. Piyen sak gorongnya haji terkenal mau wedit dit. Mari haji tambah nemen. Nemen lomane mabrur. Ngono lho. Piyen sak gorongnya haji mau wedit. Slametan iki berkate cewilik gepeng. Lawone iki ndok poyo siji disigar dadi papat. Saking medite. Mari haji berkate kawedi. Langsung galon. Dadi wong mari kenduren mulai nggawa berkat digelundungno, gelundung. Mabrur iku hajine. Biyen sombong lek ambek tangga, mari haji malah apa grapya, ajer, serawung nyedulur membaut, mabrur. Gampang kok titenane. Biyen gak tahu jamaah salate, mari haji rajin jamaahe, mabrur. Titenane ngono kok iso dinilai. Wah nek sebelah iku gak mabrur blas iku tomat nang kono tobat mulai kumat. Akeh-akehe ngono. Anjan wong haji itu kan hijrah, meninggalkan tanah air menuju tanah suci, betul? Woi. Meninggalkan tanah air menuju tanah suci. Nang tanah suci ibadahnya semangat, wajar anjane tanah suci. Kan suci tanahnya, semangat. Sholat subuh lho jam 4:30, 2:30 wis berangkat. Kuatir gak iso mlebu nang masjid. Nang tanah suci. Jumatan 11:30, jam 8 wis berangkat. Kuatir gak iso manggon nang masjid. Semangat enteng anjane tanah suci. Bareng mulai nang Gresik kan tanah air. Meskipun ya desane suci tapi tanah air. Meskipun jarak omahe itu ke masjid itu cuma 20 meter, ana adzan subuh. As-salatu khairum minan naum. Malah kelon. Ya anjane tanah air kan tanah campur air, bletokan. Sejen ndok kono tanah suci, semangat. Iki lho guyu wonge iki lho. Jumatan nih kapan durung khutbah kedua ya gorong berangkat toh. Camat. Lu sik mulai teko kantor soalnya. Tanah air beda karo tanah suci. Sing ngomong iki yo ngono yo an padha ae. Nduk kono semangat tanah suci bareng kembali ke tanah air yo. Tanah air. Semua ibadah bisa dinilai kok oleh manusia. Iki Anwar Zahid ngajine ikhlas tagak. Iso sama nilai. Wow, gelek sangu tok. Lek niatku gelek sangu tok. Ceramah dilu karo suwe padha wae kok wis disiapno ambek panitia. Mangkel aku ngene. Tak karepmu leh nilai, mbok nilai apa terserah. Dinilai kasar, dinilai kosro. Wong Gresik ae dijak alus-alusan malah gak donong. Lah wong uripku nang Gresik, aku urip nang Gresik 13 tahun lebih, hampir 14 tahun. Urip nang Gresik, kental iki gemblengan Gresik iki. Sampai dadi mubalek internasional iki gemblengan Gresik iki. Mulane kongkon alus yo gak iso wis ngene iki Gresik ngene iki. Kongkon alus gak iso ngapunten, sing ngene iki garapanku. Gelem ngene iki gak gelem aja diundang maneh. Repot gak diundangno kene yo golek nggon liyane kok. Bengong. Tapi lek poso gak iso dinilai. Ya apa sampean lek nilai poso? Wah. Wong iku ahli poso. Kok weruh tekan ndi? Oh, soalnya wong iku kuru. Mosok lek wong kuru ahli poso. Ya nek iku perkara cacingen ayo. Utawa busung lapar, kurang gizi. Lah nek wong poso cirine kuru, ya saken iki tersinggung mesti. Oh berarti nek lemu gak tau poso ngono. Ancen iya posoe cuma Ramadan tok iku. Ayo coba. Apa ngono tau ukurane? Ya apa leh nilai? Wah,
iku ahli poso iku. Kok ngerti? Soalnya abape kotak-kotak ambune. Ya mosok lek abape gak enak poso, iku ngono 2 minggu gak tau sikatan dekne. Gak pernah gosok gigi. Gak iso. Wah, iku ahli poso iku lek mlaku miring-miring. Iya ta, wong sing mlakune miring-miring ahli poso. Anen jempe sikile. Gak iso. Yang tahu dan bisa menilai cuman Allah. Hoi. Makanya as-saumu li wa ana ajzi bihi. Liyane ibadah gak ono sing dikonokno ngono ambek Gusti Allah. Cuma poso tok. Paham tak gak ya ge? Hoi. Makanya wong poso iku dadi mulya, sakti. Niku sering kula sampekno. Sampai ono kewane dijuluki raja. Raja hutan, the king of alas. Singo macan. Singo macan iso dadi raja. Gajah yang wedi. Kabeh kewan wedi. Takluk tunduk. Soalnya apa? Ahli poso. Macan niku mangane arang-arang. 3 wulan masak mangan sepisan. Mulane mlakune gagah sampai mlaku apik, mlakune lir kadya macan luwe. Ahli poso mulane hebat. Ini tokoh-tokoh hebat itu rata-rata ahli tirakat, ahli poso. Ulo upase mandi. Mergo kulino poso, ulo iki mangane arang-arang. Sak wulan iki paling mangan ping pindho nek ulo mekan. Upase mandi. Sapi disembur. Gelimbung. Iya, kebo disembur. Kelipuk mati. Upase mandi. Nek ana wong nuturi anak kok gak digatekno, iku mergo gak duwe upas. Anakku tak tuturi balak-balik kok gak kenek sih kok gak gatekno. Aja nyalahno anake, anjene cangkemmu gak ono upase. Males poso ngono. Ya wis meneh aku lek nuturi anak tak ngemut upas dhisik. Tirakat riyadhah. Ngono lho. Ngomongi wong sakmene akeh nek dirungokno ngene iki lek gak ono upase gak kira digatekno. Anggite ngene iki gak golek upas dhisik ta. Mulane nekakno mbayari larang-larang gak kira rugi. Goleke upase iku soro Pak Camat. Lah anggitmu gampang ta, ayo coba gantenono sampean ngomong ning kene 15 menit tak diantemi karo wong. Ngomong yo sak jam setengah terus wong seneng terus diomongi betah ngene iki kudu ana upase, gak ana upase yo. Polisi digojloki gak duwe upas, ngamuk polisine. Nah, saiki kok ngono ngamuk, tak anteni ayo. Ayo kuat-kuatan upas. Ngene iki wis wani tutuk endi-endi kok. Kono aja guyang-guyu gak kira wani kon. Ya Allah ya Karim. Salah satu upasi melalui poso. Woi pokoknya luar biasa. Kita juga dididik tentang kejujuran. Yo yo. Iki jame wis entek iki. Kurang ya tahun ngarep ngundang maneh. Iki sangkingane aku nyaur utang. Jadi Pak Lurah terus takmir masjid bareng Pak Kaji Hilal. Khodame Romo Yai silaturahim ten griya nyuwun jadwal. Aku kate waktu iku sik durung pandemi, sik durung ana ngene-ngene iki. Jadwalku sik 3 tahun ke depan. Masih gak mlebu TV 3 tahun antrine. Biyen sik normal iku. Saiki yo. Lho saiki iku jadwalku tahun 2021 sik gorong entek utangku sik akeh. Umpama kok pandemine selesai yo langsung nyambut gawe. Pas iku sik rame, antrine sik 3 tahun. Mari ngono Pak Kaji Hilal niku nggih masjid niku nyuwun diselakne. Aku kate nolak gak enak, soalnya anakku nang burine kene. Dadi ya wis antik panitiae pinter. Pas aku sowan nang gone Rama Yai, takmire mara. Iki lho saksine ya takmire. Lah nang ngarepe Rama Yai aku kate nolak yo gak wani to yo. Nggih ngono ae. Padahal aku waktu itu cuma abang-abang lambe tok ya hasilnya. Saiki ditagih temen wis lunas utange. Aku yo gak adek takon piro ngono yo gak adek takon. Ngono ngarepe Rama Yai yo takon-takon yo gak wani. Gregeten aku ambek wong suci iku. Ngapunten nek aku kapan nyambang anakku warung-warung kono iku nek aku mampir gratis sono. Kapan gak gratis tak obrak-abrik warungmu.
Alhamdulillah aku tahu pas nyambangnya anakku lungguh nang kono diteri kopi jajan ndi ya wong sing ngeteri ya. Matur suwun, ayo matur suwun. Matur suwun. Puasa juga mengajarkan kita tentang kejujuran. Tak kei contoh gampang-gampangane, ngapunten kula ngajine cethik-cethik ae. Awan mau sampeyan salat asar, nggih napa mboten? Gak patek salat ta sampeyan. Awan wau sampeyan salat asar nggih mboten? Nah, sak gorenge salat lak wudu, nggih. Lah wudu iku sak gorenge rukun ana sunah di antarane kemu. Berkumur iki lho. Nah, misale pas kemu sampeyan tepak kemu, terus banyune ana sing sampeyan korupsi titik. Saman lek. Temen gak ana sing roh. Jangankan polisi Satpol PP. Wong sing nduk sebelah sampeyan pas iki lho gak roh lek sampean ngelek banyu. Tahu iku. Ayo tahu ya. Gak kira weruh sapa ae gak kira weruh. Tapi lapo kok gak sampean lakoni? Kenapa enggak dilakukan? Karena jujur pada diri sendiri, malu sama Allah. Padahal umpama sampean lek ya seger yoan. Gak ono sing weruh. Ya sebagian dilepeh, tapi sebagian dilek. Gak kira weruh sapa-sapa gak kira weruh. Tapi lapo gak dilakoni? Jujur. Malu sama Allah. Coba alangkah indahnya kalau ini kita apresiasikan dalam kehidupan sehari-hari. Nggak usah sama orang lain, kita jujur pada diri kita sendiri. Andaikan pejabat-pejabat di negeri ini mau mengapresiasikan ini, alangkah indahnya. Kata korupsi, wah ini malu sama Allah. Nggak ada yang tahu, tapi Allah tahu. Nah saya kira wong sing berani mengintimidasi Allah. Saman korupsi, yo. Allah tahu, biarin. Gusti Allah ngerti ya wis, Gusti Allah gak tau geger kalau ana wong korupsi. Nanti akeh wong luwih wedi nang KPK timbangane nang Gusti Allah. Luwih wedi nang petugas keamanan timbangane nang gone Gusti Allah. Ayo, ini kita dilatih soal kejujuran. Dan yang ketiga keagungan Ramadan adalah ada satu malam yang disebut dengan Lailatul Qadar. Sesungguhnya Lailatul Qadar itu nggak perlu kita cari. Asal setiap malam kita ikut ibadah Ramadan. Pokoknya Gusti Allah ki welas kok. Pokoknya zaman rutin angger bengi melu tarawih insyaallah oleh Lailatul Qadar. Cuma kadar yang didapat itu titik takeh. Lailatul Qadar yang didapat itu nggak sama. Sing buring-buring ini ki ya wis mendekati 70%, 100% berat. Lek potong ngamu lah 5% wis lotung misalnya. Yang jelas Lailatul Qadar itu kan malam, gitu. Weh, sing penting sampean ojo mutus silaturahim. Ibadahmu enggak wetu saulan Ramadan nanti mutus silaturahim, demi Allah gak bakal oleh Lailatul Qadar. Rungokno sing gak rukun ambek dulur, gak rukun ambek tangga, gak wawuh, rungokno. Terusno kelakuanmu. Nyenyek donya akhirat kon. Wis lah pokoknya Lailatul Qadar itu salah satu malam di bulan Ramadan. Lek niate nguber Lailatul Qadar ya mulai pertama sampai terakhir, aja adek pilih-pilih. Kuncinya di situ. Memang banyak riwayat yang menyatakan dari berbagai ijtihad para ulama, dan itu diperkuat dengan haliyah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang setiap memasuki 9 atau 10 hari akhir Ramadan beliau luwih serius, lebih sungguh-sungguh, syaddal mi'zar, mengencangkan ikat pinggang. Bahasanya pokoknya Rasulullah lebih banyak di masjid daripada di rumah. Akhir Ramadan lebih semangat. Nek kula sampean lak mboten Ramadan akhir mundak kendor. Halo, Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ini sekalian saya ingatkan, mudah-mudahan kula jenengan termasuk jumlah wong-wong sing oleh anugerah Lailatul Qadar. Nah, sekalian saya ingatkan, ibarat pertandingan kita ini alhamdulillah sudah dibimbing sampai ke babak final. Kita udah lolos kualifikasi, kita udah lolos babak penyisian, udah masuk babak final. Selangkah lagi kita juara, selangkah lagi kita jadi pemenang. Syaratnya harus lebih serius, harus lebih sungguh-sungguh, kudule temenan. Pengen juara, pengen menang, tapi sayang banyak di antara kita yang justru masuk babak final malah nggak ikut bertanding, walk out. Wis mlebu nang final malah gak melu pertandingan. Halo,
Kok gak pati nyantol ya gitu. Malah kendo. Terawih wis gak melu, maca Quran wis enggak. Padahal ini babak final. Kalau pengen juara, kalau pengen dapat piala, jadi pemenang, kudu sing temenan. Ini kita enggak ya, makin akhir malah makin ya Allah, makin kendor. Awal-awal Ramadan ya, terawih masjid penuh, bersap-sap. Ramadan akhir tinggal 5 sap, baju di lemari yang bersap-sap nggih Bu nggih. Halo, halo. Aneh kita itu masuk final kok malah gak temenan. Iki pada karo arek sekolah menempuh jenjang pendidikan mulai tingkat dasar temenan terus serius. Begitu ujian akhir yang menentukan kelulusan, dekne gak melu ujian. Nanti dekne nang pasar ngeterno ibune blonjo gawe persiapan syukuran kelulusan. Arek koplak to iku jenenge. Wong wayah ujian akhir yang menentukan kelulusan malah gak melu, ngeterno ibune nang pasar blonjo. Jare gawe persiapan syukuran. Lulus tekan ndi wong gak melu ujian? Lah kita kan sama. Mulai awal kita jalani baik, begitu akhir kendo malah semangat nang pasar blonjo persiapan riyoyo ngurusi departemen perbadokan. Halo. Halo. Maka kalau lebaran siapapun boleh ikut. Riyoyo sapa ae oleh melu. Antene riyoyo iku tradisi, lebaran itu tradisi, siapapun boleh ikut, tapi tidak semua orang berhak untuk beridul fitri. Lek riyoyo sapa ae oleh, masih Ramadan gak ibadah, gak tau poso melu riyoyo sak karepmu. Gak tau poso melu riyoyo oleh padha karo gawe sabuk tapi gak katokan niku. Oleh sapa sing nglarang, gak dilarang polisi, gak dilarang satgas, gak dilarang petugas keamanan, ndak. Sopo ae oleh melu riyoyo, tapi tidak semua orang berhak untuk beridul fitri. Siapa yang berhak beridul fitri? Hanya orang-orang yang benar dalam menjalani madrasah Ramadan. Hanya orang-orang yang lolos dalam menjalani madrasah Ramadan, itu yang berhak beridul fitri. Cirinya apa? Cirinya adalah Syawal. Maka bulan setelah Ramadan disebut Syawal, artinya berkembang dan meningkat. Tandane Ramadan sukses itu marine Ramadan Syawal, meningkat. Jadi aja nganti posoe tamat maksiate kumat. Ramadan setane di penjara, lepas Ramadan malah rangkul-rangkulan karo bolo, karo setan. Jangan sampai. Tapi Syawal ada peningkatan. Saya sering gambarkan sebelum Ramadan adalah bulan-bulan ular, memasuki Ramadan bulan kepompong, bahasa Inggrisnya the entung. Lepas Ramadan harus jadi kupu-kupu. Tapi sayang banyak diantara kita yang ngentung saulan Ramadan, tapi metu gak dadi kupu, malah dadi codot. Ramadan dilatih sholat malam, sholat sunnah 20 rakaat plus witir 3 rakaat. Rencananya setelah Ramadan sholat malamnya terus taprei. Halo. Oh, bodek kabeh. Rencananya sampean mari Ramadan iki lho, sholatnya dalu terus taprei. Woi. Ya Allah. Ramadan dilatih maca Quran, tiap malam maca Quran, tiap malam maca Quran, walaupun melalui tradisi itu. Lah rencananya mari Ramadan maca Qurane terus ta prai? Ya Allah ya Karim. Mbok kadang malah ono sing ngomong, "Iku masjid endi iku? Gak poso kok darusan." La haula wala quwata illa billah. Maca Qurane khusus poso tok ngono ya. Allah. Maka Ramadan boleh berakhir tapi puasa kita harus terus. Ini satu. Ramadan boleh berakhir tapi puasa kita harus berkelanjutan, nggak boleh berhenti terus sampai kita mati. Maksudnya piye? Oke, Ramadan sudah selesai, tapi tangan kita tetap harus puasa, mata kita tetap harus puasa, telinga kita tetap puasa, pikiran dan hati kita harus tetap puasa, kaki kita harus tetap puasa, zahir batin kita harus tetap puasa. Posone anjene wis mari, tapi tanganmu poso terus. Aja seneng ngotik bokong. Aja gawe nglarani wong.
aja kae njotosi wong, aja kae nyolong, aja kae korupsi, aja kae macam-macam. Meripatmu matamu apa matamu dhewe poso terus, aja ndengkek wong adus ae senengane. Harus puasa dari melihat sesuatu yang diharamkan. Kuping poso, kabeh poso terus. Nah wis sakmene ae, wis 2 jam iki wisan iki. Kurang yang ngundang maneh. Pun Pak Camat, Pak Lurah wis lunas utange. Iki kerja cara wong kerjane lembur wisan iki. Oh, kesel alhamdulillah. Kuat kula iki. Kuat ngadeg kuat. Polisi lho gak urung kira kuat men suwene. Ate gak ngombe gak apa. Sungkan apa ngombe nang ngarepe kiai-kiai kok. Pun pangapunten ingkang agung. Muga-muga seluruh ibadah yang sudah kita jalani khususnya selama Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan di sisa-sisa Ramadan yang tinggal beberapa hari ini kita diberi kekuatan dan kemampuan zahiran wa batinan untuk bisa mengisi dengan sebaik-baiknya dan sesempurna-sempurnanya. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang mendapatkan karunia Lailatul Qadar. Mudah-mudahan Ramadan tahun ini adalah Ramadan terbaik dalam kehidupan kita sampai saat ini, dan tentu kita berharap ke depan masih terus dipertemukan dengan Ramadan dan Ramadan berikutnya dengan lebih berkah. Salah, khilaf, keterbatasan saya yang doif, yang sangat bodoh, mohon maaf yang sebesar-besarnya, terutama kepada para romo yai, para sesepuh, para gus, nyuwun pangapunten sanget. Wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Wassalamualaikum